Jan Kamil Norwid, marionetki. Jak się nie nudzić, gdy oto nad globem milion gwiazd cichych się świeci, a każda innym jaśnieje sposobem, a wszystko stoi i leci. I ziemia stoi, i wieków otchłanie, i wszyscy żywi w tej chwili, z których i jednej kostki nie zostanie, choć będą ludzie, jak byli. Jak się nie nudzić na scenie tak małej, tak niemistrzowsko zrobionej, gdzie wszystkie wszystkich ideały grały, a teatr życiem płacony. Doprawdy nie wiem, jak tu chwilę dobić. Nudy mnie biorą najszczersze. Co by tu na to, proszę pani, zrobić? Czy pisać prozę? Czy wiersze? Czy nic nie pisać? Tylko w słońca blasku siąść, czytać romans ciekawy, co pisał potop na ziarneczkach piasku. Pewno dla ludzkiej zabawy. Lub jeszcze lepiej, znam dzielniejszy sposób przeciw tej nudzie przeklętej. Zapomnieć ludzi, a bywać u osób. Krawat mieć ślicznie zapięty. Thank you.
Przedostatnie, niedocieczonego wątku pełne, jak mit, blade jak świt, gdy życia koniec mówi do początku, nie stargam cię ja, nie, ja uwydatnię. Byłem u ciebie w dni te przedostatnie, gdy podobniałeś co chwila do upuszczonej przez Orfeja liry, w której się rzutu moc z pieśnią przesila i rozmawiają z sobą struny cztery, trącając się po dwie i szemrząc z cicha zaczął, że on uderzać w ton. Czy taki mistrz, że gra, choć odpycha? Byłem u ciebie w te dni, Fryderyku, którego ręka dla swojej białości alabastrowej i wzięcia, i szyku, i chwiejnych dotknięć, jak strusiowe pióro, mieszała mi się w oczach z klawiaturą z kości słoniowej. I byłeś jako owa postać, którą z marmurów łona niźlije kuto, odejma dłuto geniuszu, wiecznego Pigmaliona.
a w tym coś grał. I co zmówił ton, i co powie, choć inaczej się echa ustroją, niż gdy błogosławiłeś sam ręką swoją wszelkiemu akordowi. A w tym coś grał, była taka prostota doskonałości peryklejskiej, jakby starożytna, która cnota w dom odrzeżwiowy wiejski wchodząc rzekła do siebie: odrodziłam się w niebie i stały mi się arfą wrota, wstęgą ścieżka, hostię przez blade widzę zboże, Emanuel już mieszka na taborze. I była w tym Polska, od zenitu wszechdoskonałości dziejów wzięta, tęczą zachwytu, Polska przemienionych kołodziejów, taż sama zgoła, złoto pszczoła. Poznał ci, żebym ją na krańcach bytu. I oto pieśń skończyłeś i już więcej nie oglądam cię. Jedno słyszę coś, jakby spór dziecięcy, a tu jeszcze kłócą się klawisze o niedośpiewaną chęć i trącając się z cicha po osiem, po pięć, szemrzą: począł że grać, czy nas odpycha? O ty, co jesteś miłości profilem, któremu na imię dopełnienie, te, które w sztuce mianują stylem, iż przenika pieśń, kształci kamienie. O ty, co się w dziejach zowiesz erą, gdzie zaś ani historii zenit jest, zwierz się razem duchem i literą, i consummatum est. O ty, doskonałe wypełnienie, jakikolwiek jest twój i gdzie znak, czy w Fidiasu, Dawidzie, czy w Chopinie, czy w eschylesowej scenie, zawsze zemści się na tobie brak. Piętnem globu tego niedostatek. Dopełnienie go boli. On rozpoczynać woli i woli wyrzucać przed się wciąż zadatek. Kłos, gdy dojrzał jak złoty kometa, ledwo że go wiew ruszy, deszcz pszenicznych ziarn pruszy, sama go doskonałość rozmieta. No to patrz, Fryderyku, to Warszawa, pod rozpłomienioną gwiazdą dziwnie jaskrawa. Patrz, organy ufary, patrz, twoje gniazdo, owdzie patriarchalne domy stare, jak pospolita rzecz, bruki placów głuche i szare, i Zygmuntowy w chmurze miecz. Patrz, z zaułków w zaułki kaukaskie się konie rwą, jak przed burzą jaskółki, wyśmigując przed pułki, po sto, po sto. Gmach zajął się ogniem, przygasł znów, zapłonął znów. I oto pod ścianę widzę czoła ożałobionych wdów kolbami pchane. I znów widzę, acz dymem oślepiam, jak przez garku kolumny sprzęt, podobny do trumny, wydźwigują, runął. Runął twój fortepian. Ten, co Polskę głosił od zenitu wszechdoskonałości dziejów wziętą, hymnem zachwytu, Polskę przemienionych kołodziejów, ten sam runął na bruki z granitu. I oto jak zacna myśl człowieka poteran jest gniewami ludzi, lub jak od wieka wieków wszystko, co zbudzi. I oto jak ciało Orfeja tysiąc pasy rozdziela go w części, a każda wyje: nie ja, nie ja, zębami chrzęści. Lecz ty,
lecz ja. Uderzmy w sądne pienie, nawołując ciesz się, późny wnuku. Jękły gruche kamienie, ideał sięgnął bruku.